A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad takunu lan terkadang ono opo al-uqubatu tatrapaning Allah, al-khafiyatu kang samar, wal muajjalatu lan kang den sumayake, iku asadu luwih rekoso, luwih abot, alal murid ing atase murid, minal uqubatil jaliyah katimbang tatrapaning Allah al-jaliyah kang berdelo, wal muajjalah lan kang den gigi. Wa misalu tilkal uqubah utawi misale mengkono-mengkono tatrapan al khafiyah kang samar iku ma keterangan zakarahu kang wis nutur sapa muallif ing ma min qatil madadi nyatane kaputusing pira-pira peparing anu saking murid, wa iqamati lan oleh den manggonke murid maqamal buti ing panggonan adoh minhu saking Allah, ditempatkan jauh dari Allah, itu sudah sebuah tatrapaning Allah. Diputus pertolongan-pertolongan Allah darinya, itu juga sudah merupakan tatrapan-tatrapannya Allah kang samar. Wahaza utawi iki kaputuse peparinge Allah lan oleh ngenggokke ing panggonan kang adoh, huwa yuhaza iku mabda'u wuqu'il hijab, wiwitaning tumibaning aling-aling, alladzi kang zakarnahu kang nutur sapa ingsun ing alladzi. Inilah permulaan terjadinya hijab antara hati manusia dan Allah karena su'ul adab. Jadi tatrapaning Allah di mana peparing-peparing Allah diputus dan ditempatkan tempat yang jauh dari Allah, itu adalah awal-awal terjadinya aling-aling antara hati dan Allah. Faiza ba'tuliya mongko tatkalane den coba bihi kelawan hadza sapa al muridu murid, walam tatadarokhu lan ora nyusuli ing murid apa rahmatullahi ta'ala rahmati Allah fi halil ati di ing dalam tingkah kang barek, kana mongko ono apa zalika mongkono-mongkono ibtila iku mujiban perkara kang majibke lisukuti maring gugure murid min ainillahi saking paningali Allah, wa buku'il hijab lan tumibaning hijab ala qalbi ing atase atine murid. Apabila seseorang dicoba karo Allah dengan ditempatkan jauh dari Allah, dengan tidak diberi peparing-peparing Allah dan rahmatnya Allah tidak menyusuli di tingkah yang dekat, maka itu perkara yang mewajibkan gugurnya dia dari pandangan Allah dan terjadinya hijab
atas hatinya dia. Wa tabaddulil unsi lan kegantining aring bil wahsati kelawan gersah. Jadi sing aring berubah menjadi gersah. Biasanya malam-malam ringan dengan semangatnya bangun, sholat tahajud dan zikiran sampai malam. Itu terasa lazat, terasa enak, terasa enteng. Jadi berat-beratan, jadi bosen-bosenen, jadi waleh-walen. Itu akibat su'ul adab terhadap Allah, sehingga diwai adab rupane ndak semangat ibadah jadi tidak manis. Wantisa khidyaih lan ka gantining padang bizulmati kelawan peteng. Biasanya atine padang, jembar, sumringah, bersinar, jadi gelap hatinya. Hatinya jadi gelap. Kalau memahami kitab-kitab biasanya itu cemerlang, jadi tidak cemerlang. Walam yumkin hulan orang ngangke ing wong ba'da zalika indal sawise mengkono-mengkono sukut apa muawadatul hal balening tingkah al-ula kang awal, dan tidak memungkinkan baginya untuk mengulangi tingkah-tingkah yang awal. Kalau sudah gugur dari pandangan Allah, kalau sudah terjadinya hijab atas hatinya dan harmonis berubah menjadi gersah, menjadi resah, hatinya semangat ibadah malam terasa lazat, berubah menjadi bot-boten, berat-beratan, males-malesan, maka tidak memungkinkan baginya untuk mengulangi tingkah-tingkah yang awal. Li'annahu krono temasatini wong idza ka ing dalem wektune mengkono-mengkono gugur iku tangkoti udati pegot anu saking wong opo al amdadatu piro-piro peparing-peparingi Allah. Jadi peparing-peparing Allah rupane pertolongan-pertolongan supaya tetap semangat ibadah, itu sudah putus bantuannya Allah untuk membuat dia seneng ibadah, manis ibadah. Itu telah putus. Al-muttasilah kang muttasil wal waridatulan perkoro-perkoro kang teko ing dalem ati al-mutahassilah kang wis den hasilke. Bisik-bisik dari Allah masuk ke dalam hati sudah terputus pula. Kadang kasipu moko dadi ilang anhu saking wong khina idzin ing dalem nalikane mengkono-mengkono pegot apa samsul irfan matahari ning makrifat. Jadi mataharinya makrifat telah hilang dari hatinya sehingga hatinya tidak punya mata makrifat memahami makalah-makalah Allah, dawuh-dawuh Allah, dawuh-dawuh para ulama. Jadi gelap, enggak begitu lembut, enggak begitu teliti akibat matahari makrifatnya hilang dari hatinya. Watastatiru lan dadi ketutupan anu saking wong opo al-kusufatu piro-piro ilmu kasfi wal bayanulan ilmu bayan. Jadi mukasabah itu jadi tertutup. Biasanya hatinya itu tajam, melihat apa-apa itu tajam, tahu kalau orang itu punya masalah, padahal hatinya, mulutnya belum ngomong itu sudah bisa membaca orang ini punya masalah, orang ini akan kena masalah. Saking tajamnya mata hati sehingga ilmu mukasabah itu ada.
Tapi kalau ilmu itu sudah hilang dari hatinya, maka jadi tertutup mukasabah itu. Wa hadhihi utawi ikilah kusufatu wal bayan iku junudullah boloning Allah Ta'ala fi qalbil abdi ing dalem atining kawula. Dadi atine kawula sudah kehilangan bolo. Boloning Allah kanggo atining kawula sudah hilang, yaitu ilmu mukasabah dan ilmu bayannya hilang, sehingga tidak bisa nyambung hatinya kepada Allah. Faidha faqada moko tatkalane kelangan sapa wong an-nusrata ing pertolongan minallahi ta'ala saking Allah, bidzalika sebab mungkon bidzalika kelan mungkon-mungkon junud wa qa'a moko tumiba sapa wong fil khizlan ing dalem ino wastahwadha alaihi lan ngalahke alai ngatasi wong sapa as-syaitanu setan fa ansahu moko nglaleki sapa setan ing wong az-zikra ing eling. Kalau pertolongan Allah rupane samsul irfan, matahari makrifat, rupane mukasabah wal bayan itu hilang dari hatinya, maka ia akan terjerumus ke jurang kehinaan dan setan mengalahkan dia dan ia melupakan keingatan-keingatan. Jadi orang yang tidak cerdas gak gampang eling marang Allah. Wa khakolan temurun bi kelawan wong opo sayul makri elee sandupoyo wa roja'alan bali sapa wong ila mutabaati hawa nafsi maring manut hawa nafsune. Kalau sudah begitu, maka keburukan-keburukan rekayasa akan manggon pada dirinya dan ia kembali manut terhadap kesenangan-kesenangan nafsunya. Apa yang didemeni nafsu kembali diikutin terus. Dalil ora krono Allah, krono ben dikagumi karo pengunjung nerangne dalil-dalil Quran hadis gani yora krono Allah ning krono ben tambah dikagumi para pengunjung lan pendengar. Itu semua namanya manut nafsu. Kenapa kok manut nafsu? Karena dikalahkan oleh setan. Kenapa kok dikalahkan oleh setan? Karena pertolongan Allah telah dicabut oleh Allah goro-goro su'ul adab al-ammarati kang akeh perintahe Allah wa khara jalan metu sapa wong minta irati sopati saking ubengane pilihane Allah al-mukhtarati kang den pilih. Jadi dia keluar dari golongan-golongan orang yang dipilih Allah. Sudah bukan pilihan Allah lagi. Jadi tadinya dipilih ini masuk, ini masuk, ini masuk. Nah, sebagian sudah wusul kepada Allah, sebagian sudah menjadi aulia illah. Nah, yang ini kremek gagal. Mergo su'ul adab. Akhirnya dikalahke setan, akhirnya manut nafsune, perasaane yo panggah kiai ngalim nerangke Quran hadis ganceng ning ternyata ndak krono Allah. Mergo dikalahke setan yo krono ben dipuji, dikagumi, disanjung lan liyane. Fa na'udzu mongko nyuwun reksa sapa ingsun billahi kelawan Allah min su'il makdur saking eleke takdir wa adami taufik lan ora anane taufik ila muraati awailil umur maring reksa awal-awali perkara. Kami berlindung kepada Allah dari buruknya takdir
dan dari tidak adanya taufik untuk merekso, menjaga awal-awalnya perkara. Harusnya awal-awalnya perkara kita melintas berjalan menuju ridho Allah, itu harus dijaga. Jangan sampai su'ul adab, buruk akhlak, buruk toto kromo, baik terhadap Allah ataupun terhadap guru ataupun terhadap sebagian manusia. Kesimpulannya, berakhlak baiklah. Tanpa ilmu sulit untuk mewujudkan akhlak yang baik itu. Wamalan utawi barang ikhtajja kang gawe hujjah bi kelawan masuk al muridu murid linafsi krana awake murid minal kalami nyatane saking rerembukan alladzi kang zakarahu kang nutur ing alladzi sapa al muallif rahimahullah iku yaktadina trabi apa mah tawajjuh hadil uqubati ing madhepe ikilah siksa ilahi maring wong. Perkara-perkara yang dijadikan dalil oleh para kiai-kiai, para ulama-ulama, para ustadz-ustadz bahwa dirinya tidak su'ul adab. Kalau su'ul adab tentu ditegur oleh Allah, tentu dijauhkan hati ini dari Allah, tentu berat untuk ngamal karena Allah. Nyatanya saya masih rajin sholat malam, zikir malam, dan lain sebagainya. Itu jelek-jeleki murid berbuat su'ul adab, sementara teguran Allah ditunda-tunda. Dia tidak sadar kalau itu su'ul adab, dan tidak sadarnya itulah menyimpulkan madhepe siksa ini terhadap dirinya. Terbatala zipin kelawan sak pukulaning perkara kang lazim kang tetep li anna qaulahu krono temen satune pengucape wong ngucapake laukana hadza su'a adabin lamun ono apa hadza ikilah perbuatan iku su'a adabin eleke tata krama. Kalau sikapku ini adalah buruk adab, tentu aku jauh dari Allah, tentu aku begini dan begini. Dirinya merasa seperti itu, malah justru dia nantang azabnya Allah. Ila akhiri tumoko akhir qaul iku dalilun nuduhki ala ridho ing atase ridhone wong, ridho bikhali kelawan tingkai wong. Itu tanda-tanda kamu itu lilo terhadap tingkahmu. Tingkahmu sing ngono kuwi lho. Dadi dalil kari gancleng-gancleng para hadirin-hadirin semakin terpukau. Sementara itu sebenarnya su'ul adab di hadapan Allah, tapi kamu tidak merasakan itu su'ul adab. Itu nuduh lek kowe iki ridho terhadap tingkahmu. Ridho terhadap tingkahmu yang seperti itu, wastihsanihi lan milang-milang baguse wong li amali maring amal-amale wong. Jadi menganggap amal-amal seperti itu adalah baik, merasa itu amal yang baik sehingga tidak perlu dirubah. Wa hadza utawi ikilah ridho wa yuhadza iku al mujibu perkara kang majib kilau maring wong adamal mazidi ing ora anane tambane Allah. Ridho terhadap tingkahnya dan menganggap amal-amalnya itu baik, itulah perkara-perkara yang mengharuskan tidak adanya tambahan. Alladzi kang iktadau kang natrapi ing alladzi apa qatul madadi anhu kapegoti peparinge Allah anu saking wong, maka akan membuat peparinge Allah itu putus darinya. Karena dia merasa ridho terhadap tingkahnya, merasa ngamalnya itu baik, yang membuat tambahan-tambahan Allah itu tidak ada.
walau kana lalamun ono sapa wong iku mutawasilan wong kang wusul atine ilahi maring Allah lazdada moko jekne tambah-tambah sapa wong indama ing dalam sandingi barang ya kok kang tumiba minu saking mah apa suul adabi suul adab indama ing dalam sandingi barang ya kok kang tumiba minu saking mah minhu saking wong apa suul adabi suul adab tambah-tambah tawaduan tawadu'e lirobi maring pengirani wabtikoron lan fakire ilahi maring Allah wa khaufan lan wedi min makri saking sandu poyone Allah. Kalau memang dia itu betul-betul hatinya nyambung terus kepada Allah, tentu ketika terjadinya su'ul adab, maka dia bertambah tawaduk kepada Allah. Tentu ketika terjadinya su'ul adab, maka dia bertambah. Maka dia tambah-tambah tawaduk terhadap Allah, tambah butuh terhadap Allah, tambah wedi dari rekayasa Allah. Jadi tambah takut kepada Allah. Kalau memang hatinya itu betul-betul wusul kepada Allah. Kalau tidak wusul, yaitu semua khaliyahnya dibilang-bilang baik. Semua perbuatannya, ucapannya dianggap baik. Anggapan seperti itu justru su'ul adab. Kalau dia itu betul-betul hatinya wusul, maka di saat dia su'ul adab, bertambah-tambahlah tawaduknya terhadap Allah. Walam yastahsinan orang milang-milang bagus sapa wong khala nafsi ing tingkah awake wong. Jadi tidak pernah menganggap baik tingkahnya diri ini, selalu dianggap buruk. Walam yardahulan ora ridho sapa wong ing nafsu. Jadi selalu tidak puas terhadap nafsu, tidak ridho terhadap nafsu, dan tidak menganggap baik tingkahnya nafsu. Kowe emang kok ngomong ngono ning podium apa to karepmu nafsu? Lah kan oke sing kagum, oke sing muji to. Berarti kowe mengharap itu ndak krono Allah. Dan aku tidak suka dengan kamu. Nah, harusnya begitu terhadap nafsunya. Tidak pernah tingkahnya nafsu itu dianggap baik dan tidak pernah ridho terhadap nafsu. Qala Sayyidi Abdul Abbas radhiyallahu anhu, dawe kullu su'i adabin, utawi saben-saben ala ning tata krama. Kullu su'i adabin yusmiru laka adaban ma'allahi ta'ala bahwa. Kullu su'i adabin utawi saben-saben eleke tata krama yusmiru kang mbuahake apa adab laka maring sira adaban ing adab ma'allahi sartane Allah taala iku fahuwa mongko utawi kullun iku adabun aran adab. Tiap-tiap keburukan akhlak yang membuat kamu justru berakhlak terhadap Allah, itulah adab, itulah akhlak. Tiap-tiap adab yang buruk yang bisa melahirkan adab terhadap Allah, maka itulah adab. Wa huwa alladzi aujaba, wa huwa utawi adab iku alladzi perkara aujaba kang majibki apa alladzi lahu maring wong aitun kalimalih at-takhliyata ing nyepi bainahu ing dalem antarane wong wa baina ma yurid lan ing dalem antarane barang yuridu kang ngarepake sapa wong. Jadi adab yang baik ialah adab
yang membuat dirinya membiarkan sesuatu antara dirinya dan antara apa yang ia inginkan. Ia menginginkan dipuji, dikagumi, terus kemudian antara sesuatu yang membuat dipuji dan dikagumi dan antara dirinya itu ditiadakan, dibiarkan. Wa huwa alladhi awjaba lahu aidun at-takhliyah bainahu wa baina ma yurid alladhi iktadu lahu iqamatahu muqamal bukti. Yang namanya adab buruk yang tidak bisa melahirkan adab baik terhadap Allah, itu adab yang membuat dirinya membiarkan antara dirinya dan antara apa yang ia inginkan. Artinya nafsu ini dengan apa yang diinginkan nafsu dijarno wae. Berdua-duaan yo biyen nafsune pengen ngene, ben dilem, ben digungke, ben dipuji, ora ditegur. Itu namanya membiarkan. Nafsunya melakukan itu, ya tentu membutuhkan bantuan mulut, bantuan anggota tubuh, tapi kan yang mengendalikan nafsu. Dan itu dibiarkan, tidak ditegur nafsu. Jangan perintah seperti itu, jangan punya keinginan seperti itu. Enggak, dibiarkan saja. Itulah yang menghasilkan, yang membuat dirinya ditempatkan di tempat yang jauh dari Allah. Idlaukana krono lamun ono opo makom iku makoman fil kurbi, makom ing dalem keparek, la ba'uda mongko yektine ngedoh sapa wong an ru'yati nafsi saking ningali nafsune wong. Kalau memang dirinya merasa di makom yang dekat kepada Allah, tentu dia jauh dari nafsunya. Nafsunya tidak dipikir. Kalau memang benar-benar cinta terhadap istri, maka pembantunya jauh dari hati. Pembantunya walaupun cedek tubuhnya, tapi hatinya jauh. Sehingga kalau di perantau-perantau ditanya, siapakah yang paling dekat di hatimu? Istriku. Kita di perantauan, istrimu di rumah? Iya. Yang dekat di hatiku adalah istriku. Begitu pula kalau memang dia merasa di makom yang dekat kepada Allah, tentu ia jauh dari nafsunya. Lek nafsune panggah diperhatene berarti dekat dengan nafsu. Nafsunya dibiarkan perintah mulut untuk ngomong ngene ngono karena mendapatkan pujian, sanjungan, kaguman dari pendengar-pendengar. Itu dibiarkan. Tanda-tanda hatimu itu dekat terhadap nafsumu. Jangan merasa dekat kepada Allah. Karena kalau kamu merasa dekat kepada Allah, tentu kamu jauh dari nafsumu. Wa kana lan ana sapa wong iku mutahiman nyipta Allah terus laha maring nafsu fi iradati ing dalem kekarepane nafsu. Kalau memang betul-betul hati ini merasa jauh dari nafsunya dan merasa dekat kepada Allah, tentu prasangka buruk terus terhadap nafsu, terhadap apa yang diinginkan nafsu. Nafsu ini perintah tokno dalil muhadis ngene kae lho, karo Quran ngene kae lho, terus terangno kowe kan wis pinter nerangi. Ben piye to nafsu, ben tambah dikagumi, dipuji, disanjung. Lek kowe iki tukang ceramah sing top, markotop. Nah ini ndak tak turuti. Ah itu kalau memang betul-betul dia tidak memperhatikan nafsunya, maka selalu prasangka buruk terhadap nafsu. Nafsu ini perintah
tempat apa itu resepsi banyak para ulama-ulama, kiai-kiai, kamu jalannya yang nunduk, yang tawadhu. Itu nafsu ditanya, ada apa maumu? Loh, diperintah api kok curiga toh? Lah ya curiga. Kok tumben kue perintah api? Tentu punya mau kamu. Ngaku punya mau opo? Yo sak tenane aku pengen ben tambah kowe iki dikagumi karo kiai-kiai, karo ulama-ulama, jebule kiai fulan sing pinter ceramah iki terah tawadhu. Oh alah ngono. Tapi kowe bangga curiga karo aku. Iyalah, kowe nafsu. Aku terus-menerus curiga. Itu kalau merasa hati ini dekat kepada Allah. Jangan merasa-merasa kalau selama masih memperhatikan nafsu, akuilah kamu dekat dengan nafsu. Jangan merasa dekat kepada Allah selama kamu tidak pernah buruk sangka terhadap nafsu, terhadap keinginan nafsu. Wa kana lan ono sapa wong iku wakifan kandhek ma'amuratillahi bi serta kekarepane Allah bi kelawan wong. Kalau memang benar-benar hatimu itu lebih dekat kepada Allah daripada dekat kepada nafsumu, maka kamu selalu berhenti bersama keinginan Allah. Apa yang diinginkan Allah, itulah yang aku pilih. Keinginanku aku tinggalkan. Keinginan siapapun aku tinggalkan. Yang aku kerjakan keinginan Allah. Baru itu namanya dekat dengan Allah. Fa'in agama mengkolamun ngajoni sapa wong ala amrin ing atase perkara biro dadi kelawan kekarepane wong wa syahwati lan syahwati wong tadarokahu mongko nyusuli ing wong sapa Allah Ta'ala bil ismati kelawan kareksa. Jadi kalau memang benar-benar diri ini merasa dekat kepada Allah, maka hati ini selalu buruk sangka terhadap dirinya, selalu buruk sangka terhadap keinginan dirinya, dicurigai terus nafsu ini. Walaupun perintah baik, sing tawadhu, di sana banyak kiai, banyak ulama. Curigai, kamu kok perintah baik ada apa? Jujur ae ben tambah diarani lek kowe iki wong tawadhu. Itu selalu dicurigai terus. Orang yang seperti ini kalau melakukan perkara dengan keinginannya dan kesenangannya, maka Allah menjaga. Karena sudah dekat bersama Allah, maka kalau menginginkan apa-apa sesuai nafsunya, selalu dijaga oleh Allah. Wa awwaqala nyegah sapa Allah ali ngatesi wong ma ing barang aradau kang ngarepke sapa wong ing ma. Apa-apa yang diinginkan selalu dihalang-halangi oleh Allah. Jadi ditulung Allah terus. Wasaddalan buntu sapa Allah ali ngatesi wong masalikahu ing ambah-ambane wong. Walam yukhlihi lan ora ngeculaki sapa wong sapa Allah ing wong wa malan barang arada kang ngarepke sapa wong min zalika saking mengko-mengko amrin. Allah tidak akan membiarkan seseorang yang sudah ditulungi Allah ini melakukan apa-apa yang ia inginkan. Kowe arep ngetokne dalil hadis to, kowe arep ngetokne dalil Quran to, arep mbok terangne sing gani-gani to, ben dikagum ben dilem. Lah pripun Gusti? Ndak usah. Sampean kok nulung aku Gusti? Iya. Aku nulung awakmu. Mergo kowe selalu kandek bersama keinginanku. Karena kamu selalu kandek bersama keinginanku. Keinginan siapapun, bahkan keinginanmu sendiri kamu kalahkan demi melaksanakan keinginanku. Kalau sudah begitu, andaikan kamu mau melakukan
keinginan-keinginan nafsumu, syahwatnya nafsumu, maka pertolonganku datang. Dan tidak aku biarkan kamu berdua-duaan dengan keinginan nafsumu. Wa yuqalu lan diucapake apa min alamati taufik, iku setengah saking alamat-alamat taufiki Allah terhadap orang yang diinginkan Allah. Salasun utawi ono telu alamat-alamat taufiki Allah terhadap orang yang diinginkan Allah. Salasun utawi ono telu duhulu a'malil birri, suci melebune ngamal-ngamal kebaikan alaika ing atase sira min ghairi qasdin saking tanpa sejo mingka saking sira ilaiha maring amal. Jadi roh-roh kowe iki ngamal baik tanpa kamu sengaja. Roh-roh kamu ngamal baik tanpa kamu sengaja. Itu tanda-tanda alamat-alamat taufiki Allah. Tanda-tanda alamat taufiki Allah. Duduk diam-diam, mikir-mikir bapak ibu sudah mati, tentu neng kuburan bagaimana keadaannya, dan tidak lama aku juga begitu. Ya Allah, aku harus bagaimana? Ighfirli ya Allah, ighfirli ya Allah. Mulutnya melakukan kebaikan-kebaikan seperti itu. Ya Allah, aku harus bagaimana? Ini sebuah kebaikan. Tanda-tanda itulah taufik Allah. Wasarful ma'asi lan oleh den paling ke maksiat-maksiat angka saking siro. Ma'asai serta oleh numandangi via indal maksiat. Tanda-tanda maksiat dipalingkan dari kamu. Padahal kamu kepingin maksiat. Itu tanda-tanda taufik. Tanda-tanda taufik. Jadi tanda-tanda taufik, kamu diselamatkan dari maksiat. Tadinya mripate pengen lirak-lirik nyanyi ibu-ibu sing cantik, tapi sik lagi ngelirik setitik wae dadak Mbah Kiai ini lungguh nek sandingi. Jadi sungkan, akhirnya nunduk terus. Gak sido ngelirik ibu-ibu. Selamat sopo sing nyelametne Gusti Allah. Padahal niatnya pengen lirik-lirik. Jadi selamat. Kepengen memperkosa, tiba-tiba hansip mundar-mandir, nggak jadi. Itu taufik. Niatmu pengen maksiat, tapi ternyata kamu gagal maksiatnya. Siapa yang menggagalkan? Allah melalui hansip. Berarti itu tanda-tanda taufik. Bersyukurlah kepada Allah, jangan gelo. Wes hansip ganggu tok ae. Jangan begitu, malah terima kasih ya Allah, Engkau telah menyelamatkan aku dari neraka. Lah kok malah wes hansip kurang ajar. Wah, ditulung kok malah ngurang ajar ke. Salasun ma'asai wa fathu babil lajailan kabukae pintu ngungsi wal iftiqori lan pintu butuh ilallahi ta'ala maring Allah. Jadi pintu-pintu ngungsi, pintu-pintu mencari perlindungan, pintu-pintu butuh itu dibuka. Itu dibuka, butuh pada Allah, ngungsi pada Allah dibuka. Pintunya sudah dibuka, kepingin ngungsi apa enggak, kepingin butuh apa enggak, itu terbuka. Fi kullil ahwali ing dalam saben-saben tingkah. Jadi tiap-tiap tingkah itu terbuka. Setiap mau maksiat, delalah, gagal terus. Gagal terus. Setelah gagal, hati ini selalu konek pada Allah. Ini pertolongan Allah. Ini pertolongan Allah. Berarti pintu
ngungsi lan pintu iftikor terbuka. Ini pertolongan Allah, terima kasih ya Allah. Wa min alamatil khidlanal ikut setengah saking alamat-alamat den sorke Allah salasun utawi ono telu tanda-tanda kita ini sedang dihinakan oleh Allah. Ada 3. Ta'asurut ta'ati angele taat alaika ing atase sira ma'asai serta itu mandang biya ing dalam taat. Jenenge ibadah pengikul kok angel mentu kadang kebaca turu sampai pagi wis tak usahane maneh. Begitu iso tangi kok rumahku kok boten rasa-rasen. Nah sesuke keturun maneh. Ini kenapa ini? Lek angel ngibadah kuwi tanda-tanda terah kowe ra dimulyake karo Allah alias diasorke. Lek kowe paham, mohonlah ampunan kepada Allah. Kembalilah kepada Allah. Gusti, kula sampun diasorne to Gusti. Ampuni lek aku salah Gusti. Nah aku tungun. Wa dukhulul ma'asi alaika lan mlebune maksiat alaika ing atase sira ma'al harobi sertane lumayu minda saking maksiat. Padahal kamu sudah berusaha meninggalkan maksiat dengan sungguh-sungguh, tapi kok yang dilalah maksiat iki menyedek wae. Oh tanda-tanda kok iki disorke Allah, ora dijaga oleh Allah. Tanda-tanda disorke oleh Allah. Dilalah kaya enek wong wadon lumpuh ning sandinge buka-buka pupu. Ibarate ngono kuwi lho. Lek pancen kowe iki dimulyake Allah, tentu direksa dilalah ya ora enek ngono kuwi. Ma'al harapi wa ghalqu babil lajailan katutupe lawang ngungsi ilallahi ta'ala maring Allah wa tarki du'ai wa tarku du'ai lan ninggali ndonga fil ahwali ing dalem pira-pira tingkah. Jadi wis nilalah maksiat iki kaya kating bleber turut sandinge padahal sudah berusaha untuk tidak maksiat. Tapi maksiat ki yo men klimpang sementara pintu ngungsi kepada Allah tertutup. Atine enggak nyambung marang Allah. Lek pancen terbuka atine ki nyambung Gusti, Gusti kula niki piye Gusti. Ndak ada seperti itu. Yo kurang ngertine maksiat kadang bleber padahal wis berusaha ndak maksiat. Lan yo ora ndonga. Ora ndonga setiap keadaan Gusti, kula niki kados pundi, harus bagaimana Gusti. Delalah kok yo tidak ada keinginan seperti itu. Tanda-tanda kamu sedang dihinakan oleh Allah. Wal adabu lan utawi adab iku lahu iku keti adab mauqiun azimun utawi panggonan kang agung fit tasawufi ing dalam tasawuf. Adab itu sebuah sesuatu yang agung menurut ahli tasawuf. Jadi beradablah. Walidzalik lan krana mengkono qala dawu sapa Abu Habsin radhiyallahu anhu at-tasawuf utawi tasawuf kulluhu ya sekabehane iku adabun adab likulli waktin iku ketiwi saben-saben waktu adabun utawi ana adab walikulli khalin lan iku ketiwi saben-saben tingkah adabun utawi ana adab walikulli maqamin lan iku ketiwi saben-saben maqam adapun utawi adab. Jadi tasawuf itu kabeh adab, kabeh tata krama. Tiap-tiap waktu punya adab, tiap-tiap keadaan punya adab, tiap-tiap makom punya adab. Waman moko utahi saban wong iku lazama lamun netepi sapa man adabal auqat ing adab-adabing waktu balagha moko tumeka sapa man mablaghar rijal ing anggon tumekaning piro-piro aulia. Wa manal utahi sabane wong iku daya alamun niyak-niyake sapa man al adaba ing piro-piro adab bahwa moko uteman iku baidun ado min khaisu saking panggonan yazunu kang nyono sapa man
al qurba ing parek. Barang siapa yang tidak beradab, yang nyiak-nyiak ke adab alias tidak beradab, maka dia jauh dari tempat yang ia kira dekat. Perasaannya hatimu dekat kepada Allah, padahal jauh-jauh. Mung perasaanmu dekat. Kenapa? Mergo adabmu elek. Mbok siak-siak ke adab membuat kamu kira kamu itu kekasih Allah. Kiai lo, kekasih Allah. Ulama lo, kekasih Allah. Perasaanmu, padahal itu mung penyonomu cedek. Sementara kamu itu adoh. Wa madudun naniku dentola min khaitu saking panggonan yadunu kang nyono sopeman nyono alqabula ing den trimo. Kamu kira perjuanganmu dakwah itu diterima Allah, padahal ndak ditolak. Padahal ndak ditolak. Wa qala Abu Abdullah bin Hunayf bin qala li Ruwaimun ya bunayya ij'al amalaka wallahu a'lam bissawab.